Aha. Ba garal. Tɛmɛ ŋäcɛ. Tɛmɛ ŋäcɛ dama. A thɔkɛ. Kɛn mɛ mana la jɛ jɔk dɛ guŋ nɛ. A wä mɛr cɔp. Dhɔl kɔn nɛ. Kɛn wä dɔŋ kɛ mɛ. Jɛ duɔrɛ jɛ kɛ fek nɛ ma kɛn thɛr miak kɛ lɔŋ ma. Ma di kɛ bla thɔk. Di kɛ. Kɛn wä. Jɛ kɛn ni jiɛk. Ɛ yuaŋ. Ala thɔk yɛ ŋul. Kɛ kɛ mul la thɔk. Ala kɛ yɛ. Mi kɛ ni nyuy dam bä rɛ. Ma ram thɔŋ ana rɔ di kɔ la rɔ cuk kɛ. Nɛnɛ kä dhol, ɛ dhol, ɛ dhol. Ran wi̱i̱ di̱i̱t dan. Cɛ mɛ na nɔk na la rɔ jɔt rɔ nɛ. Duun jɛ la bɔ bɔ nɛ. La jɛ la bɔ bɔ. Bɔ bɔ jɛ bɔ. Ala wä jɛ nɛ. Ala mi ku nɛ mi duun jɛ la kɛ kɛn. Ci ku duun nɛ ci nɛ ku duun kɔn ŋa̱t. Nyɔk bä kui̱ thok buny. La wiak gi̱ mɛn rɔɔdɛ. Jesu. Wee, iya te bi nine ni bi a le, la la bi nine ni bi a le, gat ran tɛmɛ ŋäcɛ. Thok buny dee ŋa̱n dee. Amɛ jiɛk, amɛ jiɛk gat ran. Nyɔk bä ca nɔŋ kɔ, ba nɔŋ ŋa̱n ma kuenyɛ wär mɛ caŋ. Ka nɛn tek wär nɛn wär la nɔŋ jɛ di daw. Ciɛ wa tëë mi la ti kui̱c mɛ wec ŋu wec ti wec kui̱c ma wecdan di̱t wecdan ma kuec kui̱c ciɛ par wec wecdan ma kuec da kui̱c ma rɔ jan ma. Nɛ liŋ kɛ kɛk dee mɔ. Mɔ kɛ na liŋ na na. Ci diɛ ŋäc kɔmpu. Kɔmpu diɛ yɛn na na. Mɛn ti guam mi ma kuec bɔ. Mɛn ka ta la ta kɛm nɛ diɛ di nɛ ya. La wec ma. La jɛl nɔy nɔy nɛ nɛ. La jɛl nɔy nɔy nɛ nɛ. Gat ran ɛ. Tɛmɛ ŋäc dee ma wä. Ɛ jɛn bɔr wec. Ma gat ran la kua jɛ nɔy nɔy. Gat ran wi̱i̱ yɛn dan. Wi̱i̱ yɛn la jɛn kɔrɛ nɛ mɛ. Lɔ di jɛn kɛ bi jɛ. Lɔ ŋun. A jɛ bi pat ma la dun ŋu. Ma ca bi dun. La jɛ lɔ di. Wa ma yin na. Ma jin, ma jin, ma jin. Cu, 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 cu. Pɛlɛ, pɛlɛ, mini pɛlɛ. Nyaŋ ca, nyaŋ ca. An ca ŋi̱i̱c. Nyaŋ ca. Cɛ tuɔɔk bɛr mɔl. Cu, cu, na, an ca ŋi̱i̱c tëë kɔn. Ti mini nɔŋ ɛn kɛl. Bi ni mini piny bɛ diaal. Ɔ, ma jin. Piny pa wi̱i̱ jiɛ ma tëë ma di lat kɛ ma jin. Ma jin. Wurɛ jin, wurɛ jin, wurɛ jin. Yesu. Wɛ, kɛn kua jɛ yɛn wä. Jesus Christ. Wɛ, kä ti thil rɔɔr bar. Wɛ, kä, kä, kä.